tout le monde, j'espère que vous allez bien. راني محندلكم une nouvelle vidéo crash test على la marque Revlon. Alors هاد la vidéo demandez-toi لي بالبزاف مي à chaque fois كل ما نحب نفيلميها تصرالي حاجه سواء مرض سواء تحكمني انتوكسيكاسيون سواء ما يكفينيش الوقت باش نفيلميها لكم. à chaque fois واش يصرالي مي اليوم جي ديسيدي نفيلميها لكم واللي يصرا فوالا. دونك ان شاء الله لا فيديو راح تعجبكم. راح نخليكم تشوفوا لا سويت على فيديو باش نخليكم تشوفوا لي برودوي مون افي على لي برودوي تشوفوا لو كراش تيست تشوفوا لو ريزولتا بعينيكم. دونك فوالا ان شاء الله لا فيديو راح تعجبكم ونخليكم تشوفوا لا سويت دو لا فيديو ومن بعد نعاود نولي. Alors on va commencer avec le fond de teint اللي هو le Revlon Color Stay. En tout cas نخليلكم les close-up باش تشوفوا les produits. Alors كاين deux fonds de teint كيما هذا، كاين pour les peaux grasses وكاين pour les peaux sèches. انا اللي عندي c'est pour les peaux sèches، فيها un SPF de 20 وعندي la teinte 180 ساند بيج، دونك على حساب لا بو ديالي. دونك نديرو في الفيزاج تاعي، نخلط مليح le produit et نديرو بون على حساب. شوفها لا تكستور تاعو جاي شويه خفيفه كيما هكذا فوالا. et je vais mettre des points هكا في le visage تاعي. Alors pour le fond de teint كيما راكم تشوفوا جاني سوا مع لو كو تاعي ولو فيزاج وكلش. دونك سي لا بون كولور. اذا عندكم لا ميم كولور كو انايا دو كارناسيون يجيكم سوبر بيان. بون يبان شويه ابيض با دو تو، سي جوست مع ليكليراج وكلش. الوغ كيما قلت لكم هدايا جونغ سي بور لي بو سيش، دونك عنده ان افي très glowy كيما نحب انا لي فون دو تان. منحبش انا لي فون دو تان بزاف مات، دونك جادور هاد ليفي اللي مدهولي انا سور لا بو تاعي. عنده ان افي très glowy il est modulable، دونك اذا راكم حابين بلوس دو كوفرونس تقدروا تزيدوا ديروا، مي انا سي لا كوفرونس اللي نحبها. كوفرالي كالكو روجور اللي عندي هنايا في لي جو تاعي. لا كوفرونس تاعو بور موا elle est super bien. فوالا دونك انا بور لو مومون جادور هاد لو فون دو تان. دونك نزيد نشوف كيفاش يقعد في لابو توت لا جورني، مي ان توكا première impression j'adore. دوكا je vais prendre هاد لو فون دو تان. alors كيفاش عامل دوكا هاد لو فون دو تان؟ سي توجور دو لا ميم غام Color Stay. alors هو سي ان فون دو تان كومباكت كيما هكا، ما يجيش ليكيد كومباكت، و تستعملوه بلو بانسو تاعكم. فيه جهه فيه الفون دو تان ولهنا فيه ان كوريكتور كيما راكم تشوفوا. دونك كل حاجه وحدها. انا جو يوتيليزي هاد لو كوريكتور بور كوريجي لي سيرن ديالي، ونحكم ان بانسو بلا كيما هكذا وندي هدايا لهنايا. vu que ما عندهمش اون بودر ليبر، واش درت؟ حكمت اون بودر ليبر من عندي ودرتها تحت les yeux تاعي pour fixer l'anti-cerne. sinon دوكا je vais utiliser la poudre compact اللي جايه كيما هكا. سي لا Revlon Color Stay toujours la même gamme تاعهم. دونك هذه في لا تانت 820 لايت بال جايه كيما هكا لداخل فوالا. اي تبان شويه كلير مي با دو تو على حساب لابو تاعي فوالا. et je vais prendre un pinceau كبير كيما هكا pour la poudre و نجي نديرها في le visage تاعي pour fixer le fond de teint.
Donc je vais prendre un blush la teinte 03. هنكتبو satin satiné, mais je trouve que le blush il est mat. En tout cas la couleur تاعو بزاف شابه, genre c'est un pêche foncé رايح للغوز. Vraiment il est magnifique. وندي un pinceau blush كيما هكا. En fait, je l'ai déjà essayé le blush. Il n'est pas vraiment pigmenté, donc je peux me permettre نقعد نعمر. Voilà, donc genre ماشي بزاف pigmenté, ما تعطيوش روحكم. Voilà, mais en tout cas la couleur تاعو بزاف شابه, و j'adore هاد le genre de couleur parce que يجو مع كامل les make-up. و en plus انا كي درتو la dernière fois شد لي toute la journée, vraiment. دوكا راح نوتيليزي هاد الهايلايتر. دونك هنايا مكتوب هايلايتر في لا تانت 20 روز جلو. En fait, fait plusieurs couleurs. Je sais pas si راح تشوفوا ولا لا, mais fait plusieurs couleurs, genre un dégradé de couleurs. Ou apparemment لازم نخلطه. انا je vais prendre un pinceau. Je vais prendre un pinceau كيما هكا تاع الهايلايتر اللي ما فندير به تاع لا مارك ناسكيتا. Bref, ونخلط كامل les couleurs باش نديرهم comme highlighter. Personnellement, ما نكتبش عليكم j'aime pas parce que ماهوش كاع يبان, on dirait ماني ندير والو, on dirait ماني ندير والو في الفيزاج تاعي. نشوف في الهايلايتر اللي قعد في البانسو, الهايلايتر تاعي تاع نيكس, مي سينون هدايا ماهوش كاع يبان, ماهوش يبان, on dirait pas راني ندير كامل, ماشي كامل بيغمونتي. bizarre comme produit, mais en tout cas j'aime pas. ما نكذبش عليكم j'aime pas parce que pour moi c'est pas un highlighter انا هدايا. Pour moi c'est pas un highlighter. Voilà, donc هدايا c'est un flop pour moi. Donc je vais m'attaquer aux sourcils. Donc j'ai un crayon qui m'a haka, toujours la gamme Color Stay. C'est le Brow Pencil la teinte 220 Dark. Donc c'est un marron à la حساب les sourcils تاعي. وش مليح فيه un goupillon باش تمشطوا les sourcils تاعكم. ومنها فيه le crayon rétractable qui m'a haka. Voilà, donc si concentrez bien mal les sourcils تاعي parce que ما لازمش نهضر sinon نعطيك. Personnellement, c'est un coup de cœur le crayon à sourcils. Il faut que je donne les sourcils تاعي en flic. J'adore, vraiment il est excellent. Mais sinon le seul petit bémol لازم تكونوا تعرفوا تخدموا les sourcils تاعكم parce qu'il est gras. Donc إذا درتوه هكا وعطيتوه روحكم vous allez vous retrouver avec un trait bien foncé parce qu'il est gras. Donc لازم تروحوا غير بالعقل وتطرسيو غير بالعقل. Mais en tout cas il est génial, vraiment il est excellent le produit. دوكا راح نروحو les yeux. Malheureusement اليوم ما نقدرش نسيي لكم un mascara parce qu'on ندير les extensions de cils. Voilà, تسمى ما نقدرش ندير un mascara, mais en tout cas نقول لكم mon avis la prochaine fois كي يروحوا لي les extensions نقول لكم اسكو ملاح ماشي ملاح, mais اليوم ما نقدرش نقول لكم. Sinon دوكا نروحو les fards à paupières. En fait j'ai reçu plein de petites palettes كيما هكا de fards à paupières, mais انا اليوم راني حابه نسيي هذه la palette في la teinte 505 décadent. Voilà, donc fait des couleurs t'as tous les jours, fait du marron, du pêche, du beige et un doré bronze. Voilà, les couleurs تاعها بزاف شابين. دوكا واش ندير, نحكم un pinceau boule كيما هكا en même temps estampeur, ندي la couleur marron هاديه بزاف شابه. Je vais faire un make-up très simple avec deux couleurs bulk parce que c'est juste pour tester la pigmentation تاع les palettes هادوما. Et voilà.
Ensuite je vais prendre la couleur lila, donc c'est un rose اللي رايح للبيج. On dit un pinceau plat, on dira la paupière mobile pour illuminer le regard d'Yali. Donc voilà pour le make-up des yeux, très facile. C'est juste la pigmentation vraiment hyper pigmentée, les couleurs bzef chabin ou يبانوا في la paupière. J'étais étonnée pour des palettes يكونوا صغار كيما هكا. C'est très rare on نسيبو des palettes صغار هكا يكونوا بزاف pigmentées. Vraiment شوفوا ما عندي والو في يدي. Je vais essayer de swatcher où tu fous la pigmentation. Voilà. Donc vraiment hyper pigmenté. Sinon en dernier, donc je vais utiliser un rouge à lèvres liquide mat. C'est les Revlon Ultra HD Matte Lip Color. Donc j'ai كيما هكا درت لكم une vidéo spéciale على هادوما les rouges à lèvres. إذا مازال ما شفتوهمش غنخلي لكم la vidéo en barre d'information. sorti لكم كامل les couleurs اللي وصلوني. Donc voilà, personnellement عجبوني تما تما لا في تاعي راهو باين. Voilà, ou la couleur تاعو بزاف شابه. هذه c'est la teinte 630 séduction. Voilà. Donc voilà les filles, voilà le make-up leader tout très simple, très frais, genre t'as tous les jours. Anna personnellement هكا maquille tous les jours des fois, surtout qui dès que les extensions de cils مانيش كامل maquiller les yeux تاعي parce que déjà les extensions ont déjà genre un maquillage pour les yeux. Personnellement j'adore le make-up هكا genre يكون le teint parfait, un rouge à lèvres bien nude, les joues هكا يكونوا حميمرين وكلش. Voilà, j'adore personnellement. Mon avis على les produits à la marque Revlon, j'adore. عندي un seul flop اللي هو l'highlighter. Voilà, pour moi c'est pas un highlighter هدايا. Je sais pas, peut-être تقدروا ديرهم comme fard à paupières ou là, mais comme highlighter je trouve pas que c'est un highlighter. Mais un douche la lumière, voilà, il donne pas beaucoup de lumière ou là, mais voilà. Mais sinon les autres produits d'ici qui m'a coûté tout fou, genre ils sont juste excellent. ماشي باسكو وصلوني لاني نقول لكم هكا، علاش انا ندير لكم لي كراش تيست باش تشوفوا بعينكم لو ريزولتا. دونك فوالا انا بيرسونيلمون surtout le crayon à sourcils c'est un coup de cœur, j'adore. Et voilà, ان شاء الله لا فيديو تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون عاونتكم، ان شاء الله نكون مديت لكم quelques idées على les produits à la marque Revlon. Voilà, je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine.